Аллаху акбар. Суна ца вевза иза, чӀогӀа негативный хӀумаш дукха хезна суна. ТӀаккха хӀинца къаьстина хӀара Наджаз оцу канале чохь сайна гагийна дела, цундела цуьнга вистхилийта вара со. Копировать. Мичара вайца мобильный да чу тоьхна. Мичара. Набрать йира кхо, цхьа ду кхо, боху. ХӀара хӀун Ӏалашо йолуш лелаш ву, хьовсур ду кхо оцу канал чохь. Так. ХӀокху сохьта хӀинца вай добрать деш ву кху, да, мула. Так, WhatsApp дӀахӀоьттий. ДӀатухуш ву кхо, меттехь ву кхара. Алло. Алло. ХӀа, Басан, хьо вуй? ХӀа. Ву, ву, шу, ву, шу. А, со Абдулмалик, хӀо. ХӀокху Англера Абдулмалик, хӀо. Салам алейкум. Телеграм чу, Телеграм чу, что-то связь ца хуьлура, сайн хӀун ду те, кхеташ вацара со. ХӀа, дӀа ца кхетара суна, цхьа а сайн настройкаш хьаьжча, со вроде бы нисъян йира аса. Ас хӀунда еттара хьуна аьлча, оцу Телеграм чохь цхьа Закаевский, цхьа Наджаз канал ду-кх оцу чохь, РВЧ бохуш, разоблачение врагов ЧРИ аьлла, довза ма довза, ма довза, ма довза и канал. Гиний хьуна и, да? Оцу канал хьокъехь хьуна вообще, чохь хьо ву-кх, чохь, хьо просто, чохь хӀун Ӏалашо йолуш ву те? Цара хӀун леладо? Цара хӀун леладо аьлча, нагахь чу вогӀу со. Цара и канал кхечу маца цара, бакъдерг аьлча. Оцу чохь дерг и доккха зулам дуй. Интересно, ну, чӀогӀа интересно ду долуш. Короче, дика хан ю со тӀехь царна, тӀехь следить еш волу. Окей. Ну, уьш муьлш бу, хьан гучубаха лууш ву-кх хьо, вуй, тӀаккха бакъо толлийта. Да, иштта мо, хӀу ду, мила ду, хаа леш. Валлахи, ХӀа, просто, Басхан, Басхан. Уьш ичкерийча болуш санна, закаевча болуш санна дуй цхьа? Ага. Велиро, велиро. Да, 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 ладугӀу хьуна. ХӀара хьуна хаийта боху ас цхьа, букъ тӀе Ӏаш ву къайла хьуна ца валийта, хӀара вайшин къамел дӀаязъеш ду хьуна, хьуна хаийта боху ас. Иштта, иштта цхьа абсолютно хӀума дац. Не, не, аса хьуна хаийта боху ас, вай бусулба динехь вай хаийта дезаш ду, хӀара дӀаязъеш ду, хӀара цхьана хӀуманна Ӏалашо йолуш, зӀене веллера со. Со хӀара Делах велла, хӀара Наджаз тоба юй, хӀара, хӀоша, ХӀокху чохь берш дукха хьолахь берш закаевчаш бу, цхьа жимма цхьаберш кадыровцаш бу хӀокху чохь. Ну, шу тобанера нах бу кху чохь, в общем, хьалаьцча дуй, тӀаккха иза хьо хӀунда тӀаьхьаваьлла, хьо хӀунда интересоваться йина, суна цхьана а вара хазахета, иштта далахь. Сайн хетарг эр ду ас вайга, изначально дуьйна. Ала тӀаккха, хьо аьлла ваьлча тӀаккха ас эр ду, ала тӀаккха хьайн хетарг. Оцу наха лелош дерг хӀун ду те аьлла, иштта чубевллачу хила делла цу чохь. ХӀа, и кхета со, цуьнах кхеташ ву со, цуьнах кхета, цхьа ши-кхоъ ву цу чохь, иштта чуваьлларг. И цхьа хетарехь хӀинца суна дагадахарехь, тохара, Анзорин цхьа приманка цу чохь йира бохуш ву со, по-моему. И муьлха приманка яра те, хӀун яра теша иза? Цу чохь дукха, дукха, дукха зуламаш дина цара, хӀинца хӀара дирзина гӀуллакх дац хӀара. Цхьа ролик яра, цхьа ролик яра, Анзорин кхузахь Ниццехь цхьана яьккхина ю бохуш. И цу чохь яра те бохуш ву со, если со гӀалат ца ваьллехь. ХӀа, цу чу гӀуллу иштта дӀасаягӀара иза, цу чу гӀуллу. Первый ша мел йолу боьхалш хӀокху чу кхуьуш ма яй иза, дон. Оцу, и цу чу къамел дира, оцу чу къамел дира ас, оцу, хӀунда аьлча кхузахь йолуш йолу, и вай бусулба йиша, хӀунда аьлча тахана шайн цуьнца цхьа масала ма ду, цхьа разногласие йолуш, цхьа кхетам болчу хӀума хилчи, хьан къомах йолуш йолу бусулба йишанна оцу кепара тӀекхоллар, оцу кепара цуьнан дийцар хаза дац цхьана а агӀор. Цара массарна а кхуьуш ю, цара, именно Закаевна реза мел воцуш верг вуй, и массо а ву цара гасит веш. Инзаре тӀекхоллар дара цара цига. И Анзорин цара и дуьйцуш суна чӀогӀа ца безара. Цара оцу йише, вай бусулба шина йишана, и цара дуьйцург инзаре. Цу чохь где-то бахьмино ца, историк сохраниться динехь со хьожур ву цу чохь. Дин къамел хила дезаш ду цу чохь. Окей. ТӀаккха хӀинца Басхан, хьоьнца хьо ваьлла, аса ши-кхо хаттар дина, тӀаккха ваьллур яра дукха дегӀа дахдалийта лерина а вац со, тӀаккха вай ши сих-сих связи волуш, иштта дистхуьлуш, хӀума дийр ду вай, Дала мукъ лахь. Но хӀинца первый дуьххьарлера хаттар, Хьан хӀокху чохь хилар Ӏалашо и хӀун ду дац, хьажа хьуна тӀаьхьа кхиа гӀерташ иштта элира-кх ахь, иштта ду-кх и, дуй? Разоблачение противника Ичкерии аьлча, оцунах, может, Ӏехаве ду, хьан чу ваьлча дуьйна Ӏатийна со цу чохь. Но хӀинца хьан чохь хӀинца яздина ахь хӀокху чохь, тӀаьхьара, предпоследний яздина хӀокху чохь, мотт ларбарх лаьцна хьехам ларамца имам Басхан аьлла яздина. И хӀара боьха наджас шайтӀанаш долу меттиг ю, хьажалахь, собаре, со чекхваллийталахь, ас вайга ладугӀу хьуна. Хьо ваьлча, ас хьуна, хьуна къамел далахь, цкъа хьалха ахь къамел де, хьо ваьлча тӀаккха со вистхир ву. Я со вистхуьлуш ахь соьга ладоьгӀча, сайн дагахь дерг дӀаэр дара соьга. ХӀокху чохь яздина йоза ду ахь хӀинца, мотт ларбарх лаьцна хьехам ларамца имам Басхан аьлла. ХӀара хӀинца ахь хӀун Ӏалашо йолуш чу яьккхина, хӀунда аьлча хӀорш хьехам бича кхетар болу нах бац хӀорш. ХӀорш Делан мостагӀий ю, хӀокхарна тӀехь хӀорш кара а бина, хӀинца хӀокху аренца вайга далуш долу максимальный таӀзар деш, цӀа кхаьчча вай цӀахь дан дезаш долу таӀзар деш, хӀара нах хӀокхарца сан чӀир йолуш нах бу хьуна хӀорш, хьуна дӀахаийта бу хьуна. Аса официально чӀир ю хьуна хӀокху чохь йолу хӀара Делан мостагӀий дуй, хӀокхарна чӀир ю, нохчийн къоман чӀир ю хӀокхарна тӀехь, хӀунда аьлча бусулбанех сий тӀекхийдаш, вайна юкъахь цӀий Ӏанадо ара яьккхина ФСБ проект ю хӀара, именно Закаевна тӀаьхьахӀиттина нах а бу хӀокху чохь дукхахьолахь берш. И доказать дан шуна луъучу кепара вай доказать дийр ду иза. Амма хӀинца хьо хӀокху чохь хилар Ӏалашо ахь хӀинца царна хьехар дан я царна тӀаьхьахьажа, уьш муьлш бу тӀаьхьа кхиа гӀерташ аьлла элира-кх ахь, иштта дуй иза? Дера да, муьлш бу хиъча да, вайн чӀогӀа мехала дара и хиъча. Ду. Тахана чу ваьлла со цу чохь цаьрца дуьйцуш долуш долу хӀумаш, специально поясан ма ю хьехам, лекци хӀун аьлча, элчан Делан салам цунна хьадисехь деана, хьайна цхьа мункар гуш хилча, куьйгаца хийца аьлла. Куьйгаца хийца аьтту бацахь, шен маттаца хийца аьлла. И цундела иштта и Ӏалашо йолуш чу кхоьссина ю ас. Даже кхин группаш чу, кхин дукха группаш чу дӀасакхоьссина яц хьуна. Именно цу чу ю хьуна уггаре хьалхарниг. Цхьаъ ю са специально са страховой система группи чу кхоьссина ас, массо а цхьа чохь олуш ларвалийта. Дехьа кхин юха вай цхьа вежарий кхин цхьана сайта чу кхоьссина. Шина-кхаа чу кхоьссина через Telegram. А уьш ца ма WhatsApp чу дӀасавелла и хьехам, а. Окей. ТӀаккха хӀокху чохь хьайна, хӀокху чохь берш тӀаьхьакхиа лууш, уьш хьалаца царна догӀуш долу таӀзар дан, иштта Ӏалашо ю-кх хьан, юй? Иншалла, интернет суна ца чӀогӀа лелош хӀума ца хаьа, хьайна. Вайна хууш берш бу хьуна, вай накъостий бу, вайна хаьа цхьадолу хӀума. Ну, и Ӏалашо ма ю хьан, юй, хӀинца хӀара харцо еш, зулам деш хӀорш нах хилар тӀелоцу ахь? Делан мостагӀий, Делан мостагӀий бу, Делан мостагӀий, Делан мостагӀий бу. Тахана вай общий Ӏалашо хӀун ю вай? Мохк бархбаккха, и мохк бархбоккхуш болуш бусулба вежаршна къахьоьгуш царна гӀо дар, царна гӀа накъост хьай бахьана, хьо бахьана долуш, хуьлуш делахь, кӀезиг дина гӀо дар, накъосталла дар дуй, царна гӀонча хила дӀахӀоьттар, и ду вайниг. А вай мостагӀий, вайна хууш ду, вай мостагӀий мел дукха бу уьш, меттачохь цӀо цара, и разоблачение противников Ичкерии бохуш дерг, иза а вайна гуш ду-кх вайна, иза меттачохь цара лелош дерг, гинарг дерг. Ну, делахь вайна цхьа хӀума цхьа стаг билгалваьлча, хӀунда аьлча шен цӀарца лела ма веза иза, оцу интернет чохь мила велахь ша, цӀарца лелаш гуш хуьлу, хӀунда аьлча харц аккаунт яьккхина чу а вахана цхьа хӀума лелош ма вац хьо. Со сайн цӀарца лелаш ву, амма цара сан сий тӀе кхийдаш, сан зударший, йижарший, нена, цара чӀогӀа дукха боьхамаш лелийна, гайта дийца йиш йоцчу кепара. Амма гайта дезахь вай гойтур ду иза, делахь и чӀогӀа-чӀогӀа боьхалш ю цара. Мархий баттахь цара лелийнарг, иза, валлахӀи, суна таханлерчу дийнахь эцу кадыровцаша оццул боьхалш, оцу кадыровцаша суна личчана цара лелийна яц. Ну, кхечу нахана дукха лелийна цара. АллахӀ Дала бекхам бойла царна. Боьха хӀумаш, ямарт, Делан мостагӀий ю и кадыровцаш. Но эцу кадыровцаша ца динарг оццул сов суна мархий баттахь тӀехь дуьйхьна цара ца вуьтуша, чӀогӀа дукха хьийзийра со цара. Амма хӀинца-м сан иммунитет ю, хӀинца-м суна действовать ца до, хӀинца шайна луъург де, суна кхин суна тӀе, суна доцург-м суна тӀе летар ма дац иза, делахь цара и дуьйцуш долу, уьш муьлш бу, цхьанне хӀун ю ца хууш дон, къайлавелла лелаш ю уьш, но вайна цхьаберш гучубевлла цу юкъара. Со сайн, со мила ву хоуьйтуш, со дӀалелаш ву со, я со уггар лахара хета суна, уггар гӀийла, простой стаг хета суна, со самый слабый хета суна, делахь со сайга далуш долу и цхьа жимма мискъала зарратан хӀума дуй, иза делахь и вай общий гӀуллакхана, Делан шен дуьхьа цхьа гӀо хир дац те аьлла, сайн йистагӀваьлла ца Ӏа, цхьа дакъа лаца гӀерташ, иштта сайн цхьа некъ хьалаьцна схьавогӀуш ву со, сайн ингалс маттахь болх беш дукха хьолахь. Делахь хӀокхара дуьхьал эцу Закаевна со реза воцучу хӀума ас сайна хетарг, сайна гуш долу хӀуманна сайн мнение, иза, хӀунда аьлча цара, исходя того, что цара лелийна долу хӀумаш царна, и дӀаалар аьлла. Я бакъдерг дийцича, дуьххьара дуьйна ас и цхьана меттехь Закаев бакъ ваьккхина вацара, именно эца Жамбулатица, Анзорица, со гергарло долуш иштта, эфир хӀума еш иштта ду аьлла, оцу тӀехула хьалаьцна дӀабоьлбелла уьш. ДогӀу эца бусулба йишин гӀо деш шинахь ша дерриге Закаевиций, Жамбулатовиций, Масхадовиций ма дацара вай, ша берг бусулба цхьаъ, цхьаьний массо а ма дара вай. ТӀаккха таханлерчу дийнахь хӀинца ас тахана боху, Закаев тӀаьхьахӀоьттина хьо, ву цуьнан Закаевна тӀаьхьахӀоьттина тобанехь. Ас хьоьга боху хӀинца, иза и Аминни хьокъехь догӀу ара а ваьлла бархӀ баттахь сайн цхьа бахьанаш лелийра ас, а цара суна эца Аминни царний догӀу боьха цӀераш кхоьхкуш, эцуьнан а сий тӀе а кхийдаш, сан тхо цхьа юкъахь хӀумаш дара бохуш, и хӀумаш цӀераш кхоьхкуш, боьха хӀумаш язъеш, массо а меттехула дӀасакхуьйсуш, и хӀумаш тӀехь лелийна цара догӀу. Суна сайн дахарехь гина адам дац иза, и бусулба йиш йолу дела догӀу, цара лохуш хьийзош йолуш, хьийзина ю аьлла дела, чохь чу хиъна Ӏайла дац аьлла, ара а ваьлла, сайга долуш дерг дакъа лаца хьаьжна со, иза хӀокху чохь йолу хӀара наджас ю уьш дуй? ХӀокху чохь ву уьш, хӀорш цхьаберш эца абон юкъахь а бу, цхьаъ валахь, шиъ валахь царах, но цхьаъ хӀетте-ветте эца абон юкъахь а ву. ТӀаккха хӀинца тӀаьххьарлера хаттар ю, олу ас тӀаккха, дӀадерза ду вай, шимма дегӀ дахдалийта йиш яц хӀара. ХӀинца хӀара хӀокху чуьра таг, хӀинца хӀокху чуьра вай гучуваьккхича, хӀинца хӀокху чохь уьш муьлш бу хаа лууш, царна и хӀара фитна сацо лууш, иштта Ӏалашо йолуш ву-кх хьо, валахь тӀаккха, и ас вайга цхьацца данныйш хӀумаш елча. Вай бакъдерг бакъ ду эр ду, харцдерг харц ду эр ду, иншааллахӀ. Дала мукъ лахь. Юьттучул Аминана сбор кхайкхина, ин цхьа ши де даьлча дарий, и сбор, вай кхайкхинчу тӀе сбор дӀа а къовлуш, сбор кхайкхуш цуьнан шен дешича вара, ну, оцу гергара. Оцу гергара стаг. Иштта и цу хьалха марехь хилла болчу гергарчарех цхьаммо дехар а дина, и сбор кхайкхина, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца цу тӀехь дакъа лоцуш со а хилла, иштта со санна хьо а хилла, массо а вай вежарш, накъост а лоцуш, иштта и дина ду. А хӀинца хӀокхуза, хӀинца и разоблачение бохуш дерг, и суна цу чохь берг ас хаттарна хьожур ву, бакъдерг бакъ хила деза, харцдерг харц хила деза, иншааллахӀ. Вай вовшех йоцу цӀераш кхолла йиш яц, даже дерг дийца йиш йолуш меттиг ма бац динан. Цунах фитна хир далахь, и дерг а ца дийча, Ӏад и чӀогӀа дара-кх цунах, хӀунда аьлча и гена долуш хилча, вайна общий гӀуллакхана зе деш хилча, и дерг а ца дуьйцуш, Ӏад и чӀогӀа дара-кх, шен дийца хан тӀекхочур ма ю цуьнан. ХӀинца ас хьалха цу хенахь, хӀинца со, АллахӀ Дала гуш ду. Цу хенахь цкъа хаьттина аса, и мила ву, и хьажа модератор хуьлу цуьнан, и админ хуьлу. И цу хенахь суна ца карий, хӀинца кхин цкъа со кхин цкъа хьожур ву, хӀунда аьлча ас кхин цхьа геннара тидам ца эцийла, цу чохь дуьйцуш дерг хаза хӀума дац. А, цу чохь инзаре къаьхьа де дона, им цӀий Ӏийнар долуш хӀума дона цу чохь дӀахаийта боху аса ца хаьа. ХӀунда аьлча хьуна ша дерг хууш дац, суна изначально чохь долу. Дика ду. Дика ду тӀаккха, хӀара кхин хьи дах ца до вай тӀаккха. Со связехь хир ву хьуна иштта, сайн цхьацца хаттар хӀума хилча ас хаам бийр бу хьуна делахь. ХӀара сан номер ю хьуна хьайн дӀа а язъе, соьга хаттар муьлхха хӀума хилахь, миччахьа голосовой яйта хьа а тоха, сайн аьтту ца хилахь, ас сайн аьтту баьллачу хенахь хьатоьхна, ну, в любом случае, со связехь ву хьуна. ИншааллахӀ, Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш болуш болу вежарий, иншааллахӀ, сан вежарий бу. Хьуьлце оцарна бохк белла боцурш вай вежарий бу, иншааллахӀ. Цу тӀехь вай шеко яц. Кхин цхьа хӀума ду хьуна, чӀагӀдина хаийта боху дуьйна. Со тӀом болучу хенахь дуьйна, изначально дуьйна, со Дудаевца, со ГӀиде Масхадовца, со Яндарбиевца, со Закаевца вац хьуна, сайн коьрта мукъ лелаш стаг ву хьуна, Дала мукъ лахь. Данное время суна оцу нахана юкъа политика лелош болчарех мелла гӀоле хеташ верг и ву, данное время гуш верг, болх дукха беш, шегара алсам пайда хьаболуш хеташ верг. Иза, и суна хеташ дерг ду. Ну, и хьуна хеташ дерг ду, дукха нахана иштта ца хета и, тӀаккха и хьуна хетарг ду, и хьан хьайн личный мнение ю, хьан хила йиш йолуш ю иза. Цхьа проблема. Суна иштта ца хета иза, суна, наоборот, бӀостаме хета иза. Да, хӀинца активироваться дина цо, ну, и активность моццул дӀагӀур ю, хьовсур ду вай. ТӀаккха цо беш берг пайда бу бац аьлча, суна пайда ца го хьуна цунах, хӀунда аьлча, масалан, хӀинца хьалоцур вай, хӀинца цо и вийна, вина дина, заживо дӀавоьллина бохуш, и къамел ди цо, даккхий къамелаш деш, иза украинский национальный телевидени чухула. Юха вукхара ца вийна воций, дӀагойтуш, и дата дӀа а олуш, том селханлера дуй иза вана. ДӀа а олуш цара дуьхьал видео яккхий, тӀаккха и шена ца хууш долу хӀума дийцар хуьлу цо. Я цо еш йолу расследование цхьа а кепара мах болуш ца хилар гойту цо до хӀуьнехь дина прокуратуро йина решение, хууш йолу вайгахь йолу информаци ца и заживо дӀавоьллина ву аьлла къамел дира цо иза. То есть и санна йолу ляпанаша, и санна долу хӀумаша уьш инзар дукха ду. И до цхьа фанаташ буй, именно фанатеть деш, и Закаев везаш, чӀогӀа цуьнан безам кхетта, иштта болу нах фанатеть до цара. Цхьаболчара суна бойуш, сан гергара нах а бу цхьаберш царна юкъахь тӀаьхьахӀиттина цуьнан. ТӀаккха и суна ца хаьа, хьан дагахь дерг суна ца хаьа, ахь фанатеть до, я хьо даггара тешаш ву ца хаьа суна, делахь, суна и некъ нийса ца хета хьуна, суна и некъ нийса ца хета, суна иза цо бохьуш берг пайда ца хета, суна цо бохьуш берг, дохьуш дерг зулам, зе хета, хӀунда аьлча вай бусулба нахана, нохчашна юкъахь барт бохош хӀума ду, дукха хьолахь цо деш дерг. Суна иштта гуш ду иза, ну, иза сайн ган йиш йолуш ма вай со, хьуна и вуьшта, и везаш гуш санна. Цундела и сомнение ю. Делахь и яра аьлла, хьажалахь, Басан, и яра аьлла, хьо и Закаевна тӀаьхьахӀоьттина вара аьлла, валлахӀи, вац со, цхьана дена сий тӀекхийда лерина ма вац со. Сан сий тӀе а кхийдаш, со цара хьераваьккхина, ас цара дуьхьал дӀа аьлла, хийла меттигаш ду, шайна ма луъу, шайна лаахь чу кхийса, тӀаккха и вырезкаш еш, и хеда еш, и кхидерш тӀе а детташ, и хӀумаш лелийна цара. Ну, иза, АллахӀ ма вай, и ша дерриг гуш верг. ТӀаккха нахана хууш ду, нахана муха далахь ду, хаа ма боьха хӀумаш лелош берш муьлш бу, шен цӀе дӀа а гойтуш, шен юьхь дӀа а гойтуш, дӀагӀерташ верг гуш ву. Цундела сан, хьо Закаевца вара аьлла, я хьуна и чӀогӀа, хьуна и дукха везара аьлла, сан абсолютно хьан сий тӀекхийда гӀуллакх дац хьуна. Иштта эца агӀор, и Закаев агӀор болчерий дацара, амма оцу агӀорара дукха хьолахь хьан тхуна сий тӀекхийдаш бу. Бусулба нехан массо а кепара тобанаш юй, ас юьйцург цхьа тоба яц. Массо а тобанаш юкъахь болу бусулба нехан сий тӀекхийдаш бу. И нах а уьш совцо безар бу уьш. Уьш ца совцабахь, вайн массарна зе хир долуш ду цунах, доккха зе хир ду цунах. Ну, и юха дуьйцур ду вай тӀаккха, Дала мукъ лахь, хӀокху тӀехь дӀадерзадо-кх вай делахь, хьайн хаттар делахь, хьайн лаахь хаттар деза соьга, тӀаккха дацахь, дӀадерзо дара юха, зӀене дойр дара вай, Дала мукъ лахь. ХӀума дац, иншаллахӀ, кхин вайна дицдан ца деза, хӀара боьдуш берг тӀом бу, аса тӀом ву, тешнабехк бу, тешнабехк цӀий ду. АллахӀ Дала вай тешнабехк нах лардойла. Амин. Хийла харц информацеш вовшийн дӀаса а кхуьйсуш, юкъахь вовшийн тӀекхуьйлуш долуш, сий тӀекхийдар, иза суна цкъа а цӀа ца дезна, Дала мукъ лахь, вай вовшийн сий тӀекхийдаш долуш долчу хӀуманах лардала деза, бакъдерг бакъдерг долуш, харцдерг харц долуш, иншаллахӀ, дӀа чекхдойр ду-кх вай, Дала мукъ лахь. ИншаллахӀ, вай ма дойр ду, уьш цхьаберш болчарна. Вай личность чхьадайтан, Дала мукъ лахь, цхьа а кхача хьовса деза вай, Дала мукъ лахь, иншаллахӀ. Дала мукъ лахь, дика ду тӀаккха. Мегар ду. Дика ду, Дела реза хуьлда, тӀаккха юха дистар ду-кх вай делахь. Дала диканехь хазийтойла вай. АллахӀ Дала кхетадойла вай вовшийн. Амин. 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 Дика ду. Салам алейкум. Машаллах. Ва алейкум салам. Окей. Мелла адамаллехь къамел ди цо, да, цунца. Теший, ца теший, дика вуй, гӀо вуй, ас айса, суна сай хилла йолу впечатление, сай йолу впечатление, как обычно, хӀунда аьлча суна хаза дуьйцуш дукха хеза къамелаш, хӀокху стаго дуьйцуш а хеза. Ну, делахь цуьнан даг чу а ваьлла, суна цуьнан даг чохь дерг хӀун ду ца хаьа. Но цо дина долу къамел шуна хеза ду-кх массарна, цундела оцу къамелан тӀера дӀа, Дала мукъ лахь, юха цуьнга деш долу къамел хьовсур ду-кх вай муха хуьлу. ХӀокху тӀаьхьара сацайо аса тӀаккха. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.